Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws. Rov qab los ntsib sawv daws nyob rau saum huab saum cua no ntev hnub ntau hmo lawm uas tsis tau los ntsib sawv daws, zoo siab rov qab ntsib sawv daws dua. Los txog hnub no yuav los tham rau sawv daws paub hais tias yus yuav ua li cas yus thiaj li pab tib xej, lossis yus yuav ua cas yus thiaj li luag thov yus ib zaug lawm yus thiaj li tsis xyeej lossis pab tsis tau luag, yus yuav hais li cas yuav ua li cas. Kwv tij Hmoob neej tsa, nej los yeej ib yam kuv. Peb ua neej nyob muaj ntau zaum uas luag tej thov yus pab, los yeej muaj ntau zaum uas yus thov luag pab yus ib yam nkaus. Tsis hais thov pab lub dag lub zog, tsis hais thov pab nyiaj txiag, los yeej tsis hais thov yam no pab saum kwv saum tij pab lwm tus. Peb muaj ntau zaus peb mus thov lawv, lawv hais rau peb hais tias kuv tsis khoom. Zoo ib yam li cov kawm ntaub kawm ntawv, kheev mus ham cov ua tij, cov ua tij ua niam laus hais tias koj pab saib xyuas keb qhov lej no rau kuv saib. Lawv hais tias kuv tsis khoom, ces kuj yog tag lawm. Tej zaum mus thov luag ua neeb ua yaig mus ua lwm yam, lawv tias kuv tsis khoom, kuv mob mob ko taw, kuv mob mob tes, kuv hnoos li, kuv mob mob caj pas li. Kuj yog tag. Koj mam li mus nrhiav koj lwm tus seb lawv puas xyeej thiab puas tsis tiv qhav li cas pab koj. Kuj yog lo lus tag. Kwv tij neej tsa, lo lus no yeej zoo kawg nkaus, tiam sis nej nco qab ntsoov, tus neeg tuaj thov koj, tus neeg tuaj ham koj, lossis thaum koj mus ham ib tug neeg twg, yeej xav mus xav los xav ntau toj ntau zaus hais tias kuv yuav mus thov leej twg thiaj zoo. Yog li kuv mus thov tus no no, nws puas yuav pab kuv tiag los tsis pab? Lawv yeej xav lawm ntev lawm ntau, xav ntau zaus toj ntau zaus lawm, lawv thiaj li sawv taw tsees tuaj txog ntawm yus lub qhov rooj na mog. Nej mus los ib yam nkaus, ua ntej nej yuav mus nej yeej xav ntau zaus nej thiaj sawv kev mus txog. Thaum mus txog lawm, thov tus no los tus no tias nws tsis khoom tsis xyeej, ua rau tus thov lossis yus tus mus thov zoo li cas? Txoj kev cia siab thiab kev yuav mus ham lwm tus thiaj li nchuav lawm du lug. Zoo tsis txawv li peb Hmoob ib thaj neeb peb ib txwm ua ib txheej rau ib txheej ib tiam rau ib tiam. Leej twg tsis tau txawj neeb mas hais tias kuv lam txawj mas, leej twg tuaj thov pom leej twg mob xwb kuv twb kho na. Tab sis thaum leej twg txawj kiag lawm, kuj yeej tsis yog li ntawd kiag. Yog li ntawd txoj kev thov txoj kev sib pab yog lub dag lub zog, yog txiaj yog ntsig. Tiam sis thaum luag tuaj thov yus ntawd lawm, yus tsis tuaj yeem yuav hais tau ib lo lus kom zoo tus neeg ntawd siab rov qab mus tsev yam yus tsis pab nws. Yog li kuv thiaj los tham rau sawv daws hais tias peb yuav ua li cas thaum muaj ib tug neeg tuaj thov txog peb, muaj ib tug neeg tuaj ham txog peb lawm, peb tsis xyeej yuav pab, peb tsis khoom yuav pab, peb yuav hais li cas lawv thiaj yuav zoo siab rov qab mus tsev, ua rau lwm zaus lawv muaj teeb meem, lawv xav tau yus, lawv thiaj li nkag khuav rov qab tuaj nrog yus tham li qub. Kwv tij phooj ywg, yog zaum no kuv tuaj los koj hais tias koj tsis khoom xwb, zaum no koj tias koj tsis xyeej, kuv hais rau koj hais tias kuv tuaj ntau kawg nkaus tsis yog peb zaug xwb ces tas lawm. Kuv ua rau koj los ib yam nkaus. Yog kuv ua rau koj tsis dhau peb zaug koj yeej tsis tuaj txog ntawm kuv lub tsev. Yog li ntawd kuv thiaj xav los tham rau sawv daws hais tias peb kwv tij Hmoob nyob pem toj nram taug sawv daws yuav ua li cas, yuav sib tham li cas kom tus neeg yus twb tsis phob yuav pab nws lawm, ua rau nws ho zoo siab hlo rov qab, lwm hnub zoo siab hlo rov qab tuaj ntsib yus dua. Kwv tij Hmoob, zaum no koj tsis pab kuv lawm los yeej tsis ua cas, kuv tsis pab koj los yeej tsis ua cas. Tab sis nco qab ntsoov hais tias koj tseem tshuav me tub me nyuam, kuv muaj me tub me nyuam. Zaum no kuv tsis pab koj, tab sis tej zaum lwm zaus kuv ho yuav pab koj tej me tub me nyuam. Koj tej me tub me nyuam ho yuav thov kom kuv pab thiab kuj muaj. Koj tsis thov kuv lawm tiag, tab sis tsam lwm zaus tej me tub me nyuam ho thov ne. Yog li peb muab xav kom dav tshaj plaws, thaum peb tsis pab ib leej twg tib neeg twg, peb yuav tsum tau hais lo lus kom lawv mloog tau thiab mus lawm xav rov qab tuaj. Qhov no yog qhov zoo tshaj. Vim hais tias yav tag los tsis hais kuv lossis lwm tus hnov ua ntu zus, tej zaum luag tsis pab luag kuj tsis hais. Tshwj xeeb tshaj plaws cov uas ho ua neej tuaj saum qaum tsag me ntsis, hais lus nrog cov tuaj hauv qab tsag mas hais tsawg zog lawm. Yog li kuv thiaj xav los tham rau sawv daws hais tias, yog li peb tsis xyeej yuav pab lwm tus, tsis hais tsis xyeej pab lub dag lub zog, tsis hais tsis xyeej pab nyiaj txiag, tsis hais tsis xyeej pab lwm lwm yam, peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav hais rau kom lawv zoo siab tau? Sawv daws los nrog xav. Yog hais tias nej mloog kuv zaj lus no tag lawm, leej twg tseem ho muaj niam khij, muaj txoj kev xav hais tias nab caj tseem tshuav yam no zoo dua thiab los kuj yeej meem comment tuaj, kuv muab coj los tham rau peb kwv tij Hmoob neej tsa nyob pem toj nram taug, nyob thoob lub qab ntuj, kom sib hlub sib pab los sib xyaum kho, kuv xav hais tias nws yuav zoo dua. Kwv tij Hmoob, puag ta kuv hais rau nej lawm hais tias ua ntej koj yuav mus taij luag, ua ntej koj yuav mus has luag, koj yeej xav lawm ntau npaug npaum li cas koj thiaj sawv tau kev pais. Tab sis thaum koj mus txog lawm, luag tsis pab koj los luag tseem hais lus tsis lom zem thiab yuav ua rau tu siab npluag rov qab. Yog li ntawd kuv thov kom peb xav li no. Tus neeg ntawd nws cia siab yus lawm, nws tuaj txog nws thov yus, yus yuav xyeej thiab pab thiab tsis pab los tsis ua li cas. Yog yus xyeej lawm yus pab ces yus cia li hais tias, o, zoo lawm uas koj tseem xav muaj kuv thiab. Yog hais tias koj ho cas pes tiag koj xav tau tiag los kuv yuav pab koj, ces pab xwb. Tiam sis yog hais tias yus ho tsis xyeej lawm yuav ua li cas? Yuav tau hais tias zoo siab tshaj plaws uas koj ntsia kuv, koj tseem pom muaj kuv thiab koj tseem xam muaj kuv hais tias kuv yog ib tug uas yuav pab tau koj. Tsis hais pab ncauj lug, tsis hais pab lub dag zog, tsis hais pab nyiaj txiag lwm yam, yuav tsum hais tias kuv zoo siab uas koj xam pom hais tias kuv yuav pab tau koj. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug thiab kuv zoo siab nrog koj. Tiam sis mas mam li hais qhov yus tsis xyeej. Kuv tseem tshuav qhov no qhov no thiab ne, mas qhov no thiab qhov no mas nws yog npas has cas pes. Cas pes li cas? Kev sib pab yuav tos kom xyeej xwb tsis muaj hnub kwv tij phooj ywg. Tab sis kuv hais no hais kom tsis pab thaum cas pes. Cas pes xws li hais tias yog yus tsis mus ua yam yus yuav ua ntawd na, nws yuav puas yuav tsis zoo. Yog li ntawd yus thiaj cas pes yuav tau tsis mus. Yog li ntawd, thaum yus cas pes ntawd yuav tau ab thib npais yus qhov cas pes rau luag kom paub nkag siab hais tias, o, kuv tseem tshuav hauj lwm qhov no, khuam qhov no, nws tseem ceeb npaum no. Yog hais tias kuv tsis mus ua, nws yuav tsis zoo li no li no. Yog li kuv thiaj li pab tsis tau koj. Nco ntsoov na, ob lo lawm na. Ib, yus pib qhuas luag ua ntej, hais tias luag pom muaj yus, thov ua tsaug rau luag. Lo ob lawv qab los mus, yus mam li qhia hais tias yus yuav tsis pab, vim qhov tias yus tsis khoom tsis xyeej. Yog nyiaj txiag los yuav tsum hais tias yus tsis muaj nyiaj li cas tshuav li cas xwb, thiaj li pab tsis tau li cas. Yog li yus teb ob nqi lus lawm hais tias yus zoo siab nws xam pom yus. Qhov ob, yus tsis xyeej yuav pab nws, yog li thiaj tsis pab. Qhov peb tuaj, yuav hais li cas? Thaum lawv tuaj ntseeg, lawv tuaj thov yus lawm, tej zaum lawv kuj yog ib tug neeg paub neeg coob coob, tab sis yus yog tus uas lawv xam hais tias yus yog tus thib ib uas yuav pab tau lawv zoo, lawv tuaj nkag khuav tuaj has yus kiag. Ho muaj ib qho, muaj ib txhia mas lawv yeej tsis paub mus thov leej twg li lawm, tsuas hais tias paub yus dog dig xwb, yog tej kwv tij neej tsa nyob tsis deb tsis ze uas lawv paub yus me ntsis xwb, ho lwm tus ces lawv yeej tsis paub kiag. Yog li lawv tsaus ntuj ib tog tuaj lawm. Yog li tus neeg zoo li no, lawv yeej cia siab koj xwb nkaus tsis pom qab yuav ua cas. Yog li thaum koj tsis xyeej lawm, koj pab tsis tau luag lawm, koj yuav tau nrhiav kev tawm na. Nrhiav kev tawm nrhiav li cas? Lo thib peb no yuav tau nrhiav kev tawm. Kev tawm, yog hais tias lawv thov koj lub dag lub zog, koj tsis xyeej, yuav tau hais rau lawv hais tias, kuv mas tsis xyeej na, khuam qhov no qhov no qhov no, mas nws zoo li no li no, yog kuv nrog koj mus lawm mas nws ho yuav zoo li no, mas yog li no kuv thiaj li mus tsis tau. Mas yog mus tsis tau lawm no ces ua no na, kuv muaj tus neeg kuv paub no thiab, mas kuv mam coj koj mus. Yog hais tias nyob ze, yuav tau coj nws mus thov kiag hais tias, o, kuv mam li paub, kuv paub nws, kuv mam li coj koj mus thov kiag nws kom nws pab koj. Yuav tau pab nws kiag. Yog hais tias yus ho tsis xyeej thiab nws yeej paub lawm thiab, yus yuav tsum hais rau nws hais tias, tshuav tus no na, tus no mas koj mus na, tej zaum ob hnub no nws khoom mas koj mus hais tus no, mas li no li no lawm mas tus no nws yuav tsum pab koj xwb. Yus yuav tsum nrhiav tus neeg uas siab sib, tus neeg uas yuav pab tau tus neeg tuaj thov yus ntawd thiab, mas mam li tso nws mus ham tus neeg ntawd, kom nws thiaj li ua nws txoj hauj lwm tiav. Ces qhia tau hais tias zaum no yus thiaj li tsis tau pab nws los ua rau nws yeej zoo siab hais tias yus tsis tau siv yus lub zog, tab sis yus kuj siv tswv yim, siv txoj kev zoo, yus txais tos nws, ua rau nws mus tsev lawm, nws tseem xav hais tias, o, tus tij laug no nws kuj zoo, lwm zaus tseem yuav tuaj pab, tseem yuav thov nws pab thiab. Nco qab ntsoov, peb nqe lus xwb. Ib, yus yuav ua li cas thaum luag tuaj thov yus? Yuav tau qhuas luag ua ntej hais tias luag xam pom muaj yus. Qhov ob, yus yuav tau qhia qhov yus tsis phob rau luag, uas yus ho muaj hej muaj phom tsis pab luag. Qhov peb, yus yuav tau nrhiav kev tawm pub rau luag. Koj ua tau peb nqe no kom nws zoo xwb, ces koj yuav ua ib tug neeg tsis pab luag los koj yeej muaj phom ngas, koj yeej muaj txiaj muaj ntsig, koj yeej tau zoo ib yam. Luag mus lawm, lwm zaus luag yeej yuav tuaj ham koj xwb xwb li. Luag yuav rov tuaj ntsib koj, luag yuav tuaj thov koj. Koj thiaj li dhau ua ib tug neeg kwv tij neej tsa poog tau, kwv tij neej tsa caum tau koj, nyob tau nrog koj. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus los npaum li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog sawv daws yuav coj mus siv rau hauv lub vaj lub tsev. Yog hais tias cov ho muaj txoj kev xav txawv los kuj yeej meem sau ntawv tuaj, peb mam li sib tsim kho thiab. Leej twg ho muaj tswv yim lwm yam los yeej sau tuaj, kuv hais rau peb sawv daws kom peb haiv neeg Hmoob tsuas zoo mus, tsis hais saum kwv saum tij, saum neej saum tsav. Peb yog kwv tij Hmoob neej Hmoob tsav ib yam nkaus thoob plaws lub qab ntuj. Yog li ntsib sawv daws li no xwb, sawv daws saib lawm pab กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.